Good morning, Atomians! Welcome to Ariul Marikina Aja Center Catching Success Online. I am Julian Tabiano, Diamond Master from Ariul Marikina Aja Center, and I am your host for today. As we start here in Atomy, it is our culture to begin and end every event by reciting our company motto. Ready position, please. Yup, company motto, go. Cherish the spirit, create the vision, follow the faith, serve in humility. Aja, aja, aja. Share, tag, interact, and win. Just follow these mechanics to win a prize. Number one, share this live seminar on your Facebook wall and tag 10 of your Facebook friends. And number two, comment your takeaways from our lectures to get a chance to win Atomy products. And number three, comment Aja, Aja, Aja in the beginning and ending of our seminar. Now let's start our seminar by watching the short company profile of Atomy. The company that has remained steadfast and kept the right principles. The company headed toward the world with the right principles. The company that grows with its customers and shares generously. We are Atomy. Atomy, which has been growing ever since its establishment in 2009, achieved 2.2 trillion Korean won in global sales in 2002 and surpassed 15 million global members. Atomy's #1 goal of going beyond customer satisfaction to customer success continues to be its top priority to this day. Providing good quality products at reasonable prices, Atomy's competitiveness lies in the nature of distribution. The absolute quality and absolute price product philosophy that Atomy has practiced since its inception is included in all of its products such as health functional foods, beauty, living, food, fashion, home appliances, and more. Atomy Hemohim surpassed 2 trillion Korean won in cumulative sales, ranked #1 in domestic health functional food exports. It has gotten international patents in 21 countries and is forging a unique new path for health functional food products. Absolute Skincare, which has become one of the best-selling cosmetics in the industry with sales of 100 billion Korean won every year since its launch. Absolute Skincare received King Sejong Award from the Korean Intellectual Property Office in 2021 for the first time in the cosmetics industry and was selected as world-class product for next generation selected by Ministry of Trade, Industry and Energy in 2022. The Fame, another luxury cosmetic product reborn with upgraded ingredients and technology, is also loved by consumers as it reflects Atomy's product philosophy. Atomy practices customer-centered management in all its business activities, and such efforts were recognized by the acquisition of Customer-Centered Management Certification for 2 consecutive years, which is a unique accomplishment in the industry. Starting with the U.S. branch in 2010, Atomy is a global company which opened 25 branches in Asia, South America, Oceania, Europe, etc., with 15 million members worldwide. It opened branches in Brazil, Mongolia, and Uzbekistan in 2022. And starting with Germany in 2023, it is planning to open 20 branches within the next 5 years. Atomy's GSGS strategy, which stands for Global Sourcing Global Sales, allows the supply of products that align with the absolute quality and absolute price philosophy through Atomy's global sales network.
Atomy's success system, in which the company runs all seminars, allows any member to succeed regardless of individual ability. This is the driving force behind Atomy's distinctive growth. The next generation of online and offline distribution broadcasters, which presents Atomy's vision to members around the world regardless of time and space. Entertainment and media, which converges business and culture. Atomy provides the vision of a global success system, which transcends time and space by providing a variety of services. For our partner companies to pay the utmost attention to quality, Atomy provides various support measures for partnering companies such as cash payment within 1 week from delivery, interest-free operating fund loans, and joint quality management systems, among others. These create a culture of accompanied growth. Sharing is a mission that all companies must fulfill. Atomy's executives, employees, partnering companies, and members all practice sharing together to improve the lives of all members of society. Wherever sharing is needed around the world, global branches will be united to support happiness for all. The company that holds true to its principles while creating a new distribution culture. The company expanding globally with the trust of people around the world. The company that dreams of customer success while moving beyond customer satisfaction. The company that cherishes the spirit. We are proud Atomy. Now you know Atomy is not just an ordinary company. It cherishes what it has, so we are sure that its members are all taken care of. Please continue to comment your takeaways on our live chat in order to get a chance to win our promo for today. Moving forward, we will be watching Chairman Mr. Park Han-gil lecture. Everyone, nice to meet you. It is the holiday season, but these days we go on holidays not when it's hot, but during the spring and fall when days are cool. During this steamy hot season, the best holiday you can have would be having a seminar in a cool place like this. Atomy is a multi-level marketing company. There have been a lot of talks and issues surrounding it, and when I first started Atomy, my wife tried to persuade me not to do it. Why did you get hooked on multi-level marketing and are so insistent on doing it? When I got married, my mom said, "I'm going to tell you just one thing. You have to always listen to your wife. If your father listened to me, we wouldn't have to live like this." At the end, we went bankrupt. That is why I listened to my wife. But even though she tried to persuade me not to do it, I wanted to pursue it till the end. It was because in 1992, I went to Australia to sell car components and first learned about multi-level network marketing. And I thought, wow, that's amazing. And I also thought daily necessities. That is it. First you use them, and then they were good, so you purchase them again, use them, and introduce them to others, and they like them too. And then they would introduce them to their friends. And that's how they spread out. And you create a huge customer group. And then the company tells you that the sales were created because of your advertisement, so that they will give you a commission instead of the advertisement fee.
and that's network marketing. When I heard the explanation, I thought, wow, all distribution in the world will be transformed into network marketing. And that was not bad at all. So I got completely hooked. So I looked for books at bookstores and found 7 books. After reading them, I kind of understood what it was. I had this theoretical concept of network marketing that would appear in a textbook in my head. But in reality, there was this magnetic mattress that was all the rage in multi-level marketing. And that was causing harm. And people would take others' money to make money. So people were purportedly paying to buy products, but they actually weren't. And they were buying positions to earn more commission. For example, you could have bought a product for 10,000 Korean won at a discount store, but you would have to pay 20,000 or 30,000 Korean won for the same product to a multi-level marketing company. Magnetic mattress is a typical example. It should be about 300,000 Korean won at the most. But it was being sold at 3.3 million Korean won, and it was being sold a lot, and the reason why you'd buy it at an expensive price was not because you were stupid, but you were paying to buy a position that gives you a more favorable commission. So it's like an investment. And there is a problem if investment and buying and selling get mixed up in the multi-level marketing industry. Then why does an ordinary, sane person engage in this multi-level marketing company? Why am I saying Atomy is an ordinary company, although it's a multi-level marketing company? Well, we have to make a clear distinction here. Okay, so you bought a product because it was affordable and good, and that was a daily necessity. Then is it your loss or not? It is never your loss, because things like toothpaste, toothbrush, cosmetics, shampoo, vitamins, and health foods, you don't buy them with your commission. They are things you buy because you simply need them. And if their quality is good and they are less expensive, then even if you don't get a commission, buying them is never your loss. Add to that, you get a commission if you introduce them to others. Then it is a business opportunity where you don't have to harm others or yourself, and even be able to earn commission. Should you do this or not? You should. So should I have listened to my wife or not? Everyone, please check the quality and price of the products at Atomy first. And what you should check first is quality. Only then will you be able to use them continuously. Even if you become successful at Atomy and become rich, you would continue to use them. Imperial Masters who make 0.1 billion Korean won, or Crown Masters or Royal Masters, if they stop using Atomy's product once they become rich, then it just doesn't make sense, right? So you made them successful. Ultimately for who? For the so-called luxury goods company. I am no fool, you see. You have to make a product that you will continue to use even if you become an Imperial Master, a Crown Master, or a Royal Master, and earn 20 million, 40 million, or 0.1 billion Korean won. So at Atomy, quality always comes first. Quality. So that is why we first seek absolute quality that no one else in the world can make a better version of with the current technology. And selling products of such absolute quality and affordable price that no one else in the world can offer. That's absolute price. So we are not selling some cheap stuff. There was a person who told me there's a toothbrush that costs 200 Korean won. When I said our toothbrush costs 990 Korean won, of course I know that it is one of those disposable items that they give to you at a spa. But that toothbrush can't be used again because it gets frayed after using it once.
But Atomy's toothbrush, well, you have to change it once a month. Please, you should change it once a month for us to earn a living with toothbrush business, right? We made an excellent toothbrush, and it's just 990 Korean won. How much does a toothbrush cost in the market? Well, we know it's roughly 2,000 to 3,000 Korean won, right? So the toothbrush we sell were sold at 2,200 Korean won at discount stores. And they are still being sold at discount stores at a more expensive price even today. But I said, I wish to sell this toothbrush at less than 1,000 Korean won. And they said, oh no, we can't do that. So I said, I will make orders in 10 million units per year. Can you still say you can't do it? And they said, Chairman, you may think that toothbrushes sell well, but they don't. It is not easy at all to sell 10 million toothbrushes. That's what they said. But we sold 400 million last year. I was a salaryman for 17 years in the field of manufacturing. So I saw the toothbrush and I did all the unit cost calculations. And I had a picture of how to do the process in my head. The delivery price, commission, sales and management costs, delivery costs, and even the credit card fees. And thought, okay, if a toothbrush costs 990 Korean won, then the manufacturing company can have 10%, and we can take 10% too. So I did those calculations in my head, and that's why I made the proposal. But they said they can't make it at that price. So I said, I'll pay you in cash, so if you use cash, then you'll be able to reduce the price of the materials by about 20 to 30%. And I will never change this design forever. People's mouths don't change, so why should the shape of a toothbrush change often? So I will not make any changes forever. Then you'll be able to reduce the time used for changing the molding, and can also do automation, and you'll be able to meet my quote. Do the calculations yourself. And they replied that they will try it. So that's how we were able to create the global hit item that costs 990 Korean won. So, Atomy does not simply sell cheap products or bash manufacturing companies, but we reduce the cost reasonably and return that to the consumers. So that's the system of Atomy. The Absolute skincare we're using now, it won the King Sejong Prize. I'm sure you've all heard of the Chang Young-sil Award. Atomy's cosmetics received that. And we won the King Sejong Prize, which is higher than the Chang Young-sil Award. Let me explain about this prize. So in Korea, about 130,000 patents are registered per year in the Republic of Korea. Korea is the strongest power in the technology world. Among those 130,000 patents, you have to be number one in order to receive King Sejong Prize. And no cosmetic product received King Sejong Prize. How can the cosmetics industry receive it? But we did. The cosmetic products being sold at 10 times more expensive price than ours in the Republic of Korea, even they didn't receive the King Sejong Award. How does that sound? Do you think there are products made by popular brands being sold in Europe that can receive King Sejong Prize? I don't think there's any. That is why we say absolute quality. So the quality is the best in the world. So we should be selling them at 2 million, 3 million, 5 million Korean won per set. Why? Because there are some being sold at 2 million Korean won that didn't win the King Sejong Prize. But how much is our product? 198,000 Korean won. That is why, since the price is affordable, people shrug off the King Sejong Prize.
So you are actually using products that the really rich people who earn several billions of Korean won every month use. And once you start using Atomy's cosmetic product, you can't use other products. Crown Masters, Imperial Masters, if you earn 0.1 billion Korean won per month, wouldn't they be able to use cosmetics products that cost 5 million Korean won? They could afford them, of course, if their quality is good. But none of the leaders at the top in Atomy use other companies' cosmetic products. Why? Because there's no other cosmetic products like ours. That is why you can't stop yourself from introducing our products if you truly know about Atomy. Wow. So this is actually worth 5 million Korean won, but you only pay 200,000 Korean won per set. So that's why you think you shouldn't be the only one using it. And you tell people around you, your sisters, friends, try this. I used it and my skin changed like this. You tell them. They start using and continue to use them. This is business. You're not just selling them randomly. Everyone, sales is not exaggerating something, making people fall into an illusion and stabbing people in their back to earn money. Let's say you went to a restaurant and it was cheap, delicious, and clean. Then what would you do? You would tell others to visit that restaurant if they visit that area. You watched a movie and it was so impressive, then you would talk about the story and tell people to watch it. That's sales. That's how we do sales at Atomy. You try the products, get impressed, and deliver that to others. Is that easy or difficult? That's easy. Very easy. It's easy if you get impressed. If you had to advertise a movie that is not fun at all and get paid to bring in people, that would be hard. Why? Because people will get angry after watching it. They would get angry because you made them watch such a boring movie. But what if you really got impressed? Then even if the theater didn't pay you to advertise it, you still would. Why? Because if you do, people will say, "Thank you for introducing me to the movie. I was very impressed." They will say thank you. And so, sales become easy once you get impressed first. And it's not like you just go around delivering them and selling them. At first, you would deliver them, have people experience them. Those processes are important. You need to engage in it actively until people get impressed. But you don't continue to sell them. I mean, you do sell, but you sell them to yourself. You become the distributor and sell them to yourself. And then to the person next to you. You say, stop using the distribution companies who sell to people around you and become the distributor yourself and sell to yourself. And people below them would do the same, selling to themselves. That's how a customer group is created. And that continues even if COVID-19 comes. Why? Do you not brush your teeth because of COVID-19? Do you stop using shampoo? You brush your teeth even if a war breaks out. And that is why this is a business that can only become successful in the future. It will continue to enter new countries. And there are many who say, we should enter Africa. And with one code, even if you registered for Atomy in Korea, your partner's partner can register an American. And the American can register a Mexican. And that Mexican can register a European. And register a Japanese. And register a Chinese. And that's how we can create an organization all over the world. Korea is already a manufacturing powerhouse. It is a global manufacturing powerhouse.
It is still the strongest power in the world. K-beauty was not built overnight. I have confidence in cosmetics as well. Compared to European luxury cosmetics, Korean cosmetics are much better. And among those excellent cosmetics, I have strong confidence that Atomy won the King Sejong Prize. That's why we're entering Europe. You can't enter if you don't have confidence. If the quality is bad and if the price is expensive, who's going to use it? You can't enter if you don't have confidence. But whether it's Europe, or France, or Italy, the country of luxury cosmetics, Atomy has the chance of winning. If you try Atomy's product once, you just can't help but continue using it. And many people also asked, would cosmetics developed in Korea be suitable for the European skin? So I thought, what a worrywart. Were European luxury cosmetics developed for Asian skin? They were developed for European skin, but they're still good for us too, aren't they? It says in the Bible, from one man he had made all the nations, and so I think only the color is different, but we share the same skin. So if something was good for us, then it's good for Europeans, and something that was good for Europeans was also good for us. So just enter the market, because we can still win the competition. We don't develop something specifically for Europe. We will take this product and enter the market. And colors go in and out of fashion, and so you just have to follow the trend and use the appropriate colors. If you came to investigate Atomy's business, even if you were dragged here, don't you worry. We don't let just anyone engage in Atomy business. Toothpaste, toothbrush, shampoo, these are all things you use in your daily life. So if you tried them and think, oh, the quality is much better than the one I used to use, and is cheaper, I guess I should use this forever. If you have that confidence, then you have the chance to try Atomy business. If the product is good and affordable, then you will consume it, right? You might as well not do it if the person who dragged you here is your enemy. So just try it first. Atomy business is very huge. You can make up to 0.1 billion Korean won. And if you become an imperial master, then we deliver 0.1 billion Korean won with a forklift. Currently, 12 have received it. This simply does not require any investment. Toothpaste, toothbrush, shampoo, these things you purchase and use in daily life are not an investment. It's called consumption. So you consume and make others consume. Consumption grows into sales, and the computer calculates the commission for them. Everyone, even if you have money, don't use your own money to do this, because if you do, then what happens? Do you think people with lots of money will come to you, or do you think people without money will come to you more? Those without money will come to you more. So, for example, you purchase products worth 5 million Korean won and give out samples to everybody, and they make orders, and that's how you began. Well, if you have a lot of money, you can do that. And you can also give out presents, and there are some people who say, this one is a present, but you'll have to buy the next. That could be a way, but I say, if possible, don't do that, and just start from the bottom. Just like a person without money. Because if you do that, then you can say, this is how I did it, but I succeeded, and teach others.
So depending on the circumstances, there are different ways you can do this, but you shouldn't do it by investing your own money. So, instead, try searching for opportunities overseas to expand your organization. How should you do it without being able to speak English? Well, no problem. Do you think our imperial masters were able to go abroad because they weren't fluent in English? No. They introduced this business to a person in Korea. And that person went to another person. But that person, for example, knew a Korean resident in the USA. So that person said, "We have this product here, so why don't you try it part-time?" And that's how it spread across the USA. And then it spread to Spain. And then to Mexico. And then to Colombia, to Europe. And that's how it spreads out. So you don't have to know any foreign language. There's a member called Bun-suk Kim. She's a crown master. If you are a crown master, you earn more than 40 million Korean won, and that person only graduated from elementary school, and she only knew how to sew. She heard about Atomy. Her family traveled abroad to the USA. They went to the USA, and she said, "Leave me here and go have fun." So her brother asked her, "Will you be okay on your own?" Since she didn't even know how to say yes or no. And she said she'd be fine. And she saw something there. She saw a Korean signboard. How does that sound? There are Korean signboards if you go to a Korean town. Those places where you have Korean signboards. Do you think there are people who can speak Korean or not? There are in most instances. So she went to those people, went around the stores in New Jersey, and said, "There's something called Atomy, and you should try it." And that organization spread across the USA, and then to Mexico. So, I hope you could all become brave. There are rich people wanting to do this as well. The profession called doctor. I think they are unfortunate in a sense. They are stuck in a small consultation room, and they have to meet people who are sick and not people who are bright and cheerful for their entire life. They do make a living, but I think it's quite suffocating. Doctors, if they have appointments, they can't even go to celebrate or mourn unless their parents pass away. So when I meet doctors, I ask them, "Don't you feel suffocating inside this consultation room? Let me help you escape from it." For me, traveling is doing business, and doing business is traveling. I started this business called Atomy, and I will be flying across the world. So I saw people flying, so I will fly too. It's okay. I don't need to fly. You will fly. Come with me. I will help you. You can say this with confidence, and this is what you should do. Atomy is a system where anyone can become successful. Those who are bad at studying can also succeed. Those who are bad at studying can become an imperial master. And Thank you, Chairman Mr. Park Hangil, for that lecture. And now let's watch Sharon Rose Master Prachya from Atomy, Thailand. Atomy is the way to make money all of my life. Sharon Rose Master Prachya Jaidamnern from Thailand สวัสดีครับ ตั้งแต่ผมมาถึงมาเลเซียผมมีความสุขมากเลยครับเพราะว่าคนมาเลเซียเป็นคนน่ารักมากเลยครับคนมาเลเซียยิ้มง่ายแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็ต้อนรับอย่างดีนะครับเหมือนคนไทยเลยครับแล้วผมก็อยากจะใช้โอกาสนี้นะครับขอบคุณสตาฟอะโทมี่ชาวมาเลเซียนะครับแล้วก็
ครอบครัว Atomy ทุกท่านที่มาเลเซียนะครับขอบคุณมากๆครับ Thank you very much เสียเตอริมาเกษตรบายะผมมาเลเซียเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับครั้งนี้เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ว่าผมไปประเทศไหนเนี่ยก็จะต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเพราะว่าก่อนที่จะทำธุรกิจ Atomy เนี่ยครับผมไม่เคยไปต่างประเทศเลยนะครับแม้แต่เครื่องบินก็ไม่เคยขึ้นครับแล้วก็มาเลเซียเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่พิเศษสำหรับผมนะครับเพราะว่าตอนนี้ธุรกิจ Atomy ของผมเนี่ยกำลังเกิดเมล็ดพันธุ์ในทวีปอเมริกานะครับโดยผ่านจากนักธุรกิจเครือข่ายคนหนึ่งที่เคยทำงานกับธุรกิจเครือข่ายของมาเลเซียครับแล้วก็ผู้นำคนไทยของผมคนนี้ครับที่เคยทำเครือข่ายของมาเลเซียเนี่ยเขาได้พบกับผู้นำในทวีปอเมริกาโดยการมาสัมมนาที่ประเทศมาเลเซียในอดีตครับผมดีใจมากๆเลยนะครับที่ธุรกิจ Atomy เป็นธุรกิจที่สามารถขยายไปได้ทั่วโลกมันสุดยอดมากๆจริงๆครับขอแนะนำตัวสั้นๆนะครับผมเรียนมาทางด้านช่างเทคนิคนะครับแล้วก็หลังจากเรียนจบด้านช่างเทคนิคเนี่ยก็ไปเรียนต่อวิชาชีพครูนะครับแล้วก็ได้ทำงานช่างเทคนิคอยู่ระยะหนึ่งหลังจากเรียนจบครับแต่เนื่องจากทั้งพ่อทั้งแม่ของผมเนี่ยเป็นอาชีพครูนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อทำงานทางด้านช่างเทคนิคไม่นานก็ผันตัวมาเป็นครูสอนอยู่เป็น10 ปีเลยครับแล้วก็ระหว่างที่เรียนนะครับเรียนที่เมืองไทยนะครับผมก็ระหว่างเรียนแล้วก็ทำงานด้วยก็จะมีคนมาชวนทำธุรกิจขายตรงเน็ตเวิร์กมาร์เก็ตติ้งอยู่ตลอดเวลาเลยครับซึ่งผมก็สมัครบ้างไม่สมัครบ้างนะครับทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับเพราะว่าภาพลักษณ์ธุรกิจขายตรงที่ในเมืองไทยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ทราบว่าที่มาเลเซียเป็นเหมือนกันหรือเปล่าครับส่วนใหญ่ธุรกิจเครือข่ายในประเทศไทยเนี่ยก็มักจะสินค้าราคาแพงนะครับแล้วก็มีการรักษายอดรายเดือนนะครับทีนี้บางธุรกิจเนี่ยก็เป็นมันนี่เกมแชร์ลูกโซ่แต่ว่าแอบแฝงมาในรูปของธุรกิจเครือข่ายก็มีครับแต่เนื่องจากผมเป็นคนชอบเรียนรู้นะครับก็เลยได้มาคำหนึ่งนะครับก่อนที่จะมารู้จักกับ Atomy เนี่ยได้มาคำหนึ่งแล้วว่าถ้าเป็นธุรกิจเครือข่ายที่ดีเนี่ยมันจะสร้าง passive income ได้แล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับที่เคยชวนผมไปทำธุรกิจเครือข่ายตัวอื่นนะครับเขาก็มาแนะนำธุรกิจ Atomy ให้กับผมครับแล้วก็วันแรกที่มาแนะนำเนี่ยครับพอเราได้ลองใช้สินค้าเนี่ยปฏิบัติการหน้าขาวก็เกิดขึ้นนะครับสินค้า Atomy เนี่ยดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าขาวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ผมก็เริ่มศึกษาธุรกิจ Atomy จริงจังนะครับแล้วก็เห็นความแตกต่างระหว่าง Atomy กับธุรกิจอื่นๆนะครับตามที่ท่านประธานได้บอกว่า Atomy จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ธุรกิจเครือข่ายทั้งเรื่องบริษัทสินค้าแผนการตลาดแล้วก็ระบบในการทำธุรกิจนะครับซึ่งผมศึกษาอย่างจริงจังแล้วก็เห็นว่ามีความแตกต่างจากธุรกิจอื่นจริงๆครับแต่ช่วงแรกเนี่ยผมทำงานแบบพาร์ทไทม์นะครับแล้วก็พอทำไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยคนที่ชวนผมทำธุรกิจ Atomy เนี่ยเขาก็เลิกทำไปพร้อมๆกับเพื่อนร่วมธุรกิจของผมอีกหลายๆคนครับผมก็เลยเกิดคำถามว่าธุรกิจนี้ก็เป็นธุรกิจที่ดีนะครับบางคนเนี่ยขายเก่งมากเลยนะครับแล้วก็แนะนำเก่งด้วยนะครับแต่เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาทำไมเขาถึงเลิกทำไปในเมืองไทยคนจะชอบบอกว่า Atomy เนี่ยได้เงินช้าแล้วก็ไม่มีค่าแนะนำแล้วก็ตัดคะแนนขาแข็งทิ้งคนไทยจะชอบพูดแบบนี้บางคนก็ทำงานไปสักระยะหนึ่งครับก็เกิดข้อเรียกร้องจากสปอนเซอร์นะครับหรือว่าบางทีก็รับมือกับพาร์ทเนอร์ไม่ไหวทะเลาะกับพาร์ทเนอร์ก็มีในองค์กรของผมนะครับไม่ทราบว่ามีท่านใดเคยไปแนะนำธุรกิจ Atomy ที่ประเทศไทยบ้างหรือเปล่าครับ Welcome to Thailand ไปช่วยกันสร้างบรรยากาศในเมืองไทยนะครับตอนหลังผมก็พบว่าคนที่เลิกทำ Atomy ไปเนี่ยครับเพราะว่าเขาไม่ได้เข้าใจ Atomy อย่างถ่องแท้แล้วคนเหล่านี้เนี่ยจะไม่ชอบเรียนรู้นะครับเขาจะไม่ค่อยเข้าเซ็นเตอร์แล้วก็ไม่ค่อยเข้าร่วมระบบของบริษัทแต่แม้ว่าคนอื่นๆจะหยุดทำนะครับแต่ว่าผมก็ยังคงมุ่งมั่นทำงานต่อนะครับโดยที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆเราจะมุ่งมั่นทำงานต่อไปให้สำเร็จให้ได้ ผมก็ตัดสินใจนะครับทำงานกับสปอนเซอร์ที่เข้าระบบแล้วก็พาตัวเองเข้าระบบแล้วก็พาทีมงานเข้าระบบ
แล้วก็ยังมีการลงไปในพื้นที่เรียกว่าทำ house meeting นะฮะ house meeting นะครับลงตามพื้นที่ไปทุกที่ที่มีคนที่เราจะพอแนะนำได้แต่หลังจากนั้นก็จะต้องพาทุกคนเข้ามาอยู่ในระบบครับแล้วก็ในที่สุดผมก็ตัดสินใจร่วมกับทีมงานนะครับขึ้นเป็น Diamond Master โดยมี Sales Master 4 ท่านด้วยกันขึ้นพร้อมๆกันครับแต่มันก็ขอบคุณครับ แต่มันไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นนะครับเพราะเมื่อผมขึ้น Diamond Master แล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ย Sales Master ทั้ง4 คนของผมเนี่ยก็ค่อยๆเลิกทำ Atomy ไปทีละคนจนหมดไม่เหลือสักคนเดียวครับผมก็คิดว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอนนะครับมันต้องมีอะไรผิดพลาดตอนนั้นเนี่ยผมท้อใจมากเลยนะครับตอนนั้นต้องบอกว่าท้อใจจริงๆตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์การเงินก็จะบีบรัดนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันกำลังเดินหน้าแต่ PV มันไม่มีขึ้นมาแล้วนะครับเหมือนกับเราต้องเริ่มต้นใหม่เสร็จแล้วผมต้องเอาโน้ตบุ๊กที่ได้จากการขึ้นตำแหน่ง Diamond Master ของ Atomy นะครับสมัยนั้นเขายังแจกโน้ตบุ๊กนะฮะเอาไปลงรับจำนำแล้วก็ขึ้นรถเมล์ไปที่เซ็นเตอร์ทั้งน้ำตาเลยครับแต่ก็เพราะการไปที่เซ็นเตอร์นี่แหละครับที่ทำให้ผมได้พลังกลับขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ผมก็ยังสามารถยืนหยัดกับ Atomy ได้จนถึงวันนี้เพราะว่าเราไปที่เซ็นเตอร์และเข้าร่วมระบบ แล้วผมก็ได้พบคำตอบของข้อผิดพลาดในครั้งนี้นะครับก็คือเพราะเราขึ้นตำแหน่งโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงการสร้างผู้บริโภคอย่างแท้จริงผมเชื่อว่าธุรกิจ Atomy เป็นธุรกิจที่ดีมากนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องทำงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่ในพื้นที่ของเราแล้วก็ทำงานให้ถูกต้องครับผมก็ตัดสินใจอย่างแน่วแน่นะครับว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราจะไม่ท้อและเราจะไม่เลิกทำ Atomy อีกแน่นอนแล้วผมก็ใช้เวลาหลังจากนั้นนะครับในการเข้าร่วมระบบนะครับอยู่ในบรรยากาศของ Atomy ตลอดเข้าเซ็นเตอร์เข้างาน ODS เข้างาน SA นะครับจนหลังจากนั้น1 ปีผมได้เป็น Auto Sales Master ครับแต่ผมก็ได้หลักยึดในการทำงานมา5 ข้อนะครับซึ่งผมใช้สอนทีมงานของผมตลอดนะครับทำให้เราสามารถที่จะเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับข้อที่1ก็คือเราคิดว่าเราคือเจ้าของกิจการข้อที่2ก็คือเรามองว่าคือธุรกิจระยะยาวข้อที่3เราจะคิดว่านี่คือธุรกิจที่เราจะไปแบ่งปันและข้อที่4ก็คือเราต้องคิดบวกอยู่เสมอข้อที่5เนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะฮะซึ่งผมได้เคยเรียนรู้มาจากนักธุรกิจเครือข่ายที่ยิ่งใหญ่ในธุรกิจอื่นนะครับก็ต้องขอบคุณเขานะครับข้อที่5เนี่ยคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้ยึดที่ธุรกิจเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะรักกันขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับวันหนึ่งอาจจะมีข้อบาดหมางซึ่งกันและกันหรือว่ามีความคาดหวังซึ่งไม่ตรงกันไม่สามารถได้รับการตอบสนองเพราะฉะนั้นวันใดวันหนึ่งเนี่ยแม้วันนี้เราจะรักกันขนาดไหนแต่เราอาจจะมีเรื่องที่ไม่ถูกใจกันได้เพราะฉะนั้นข้อที่5นี่สำคัญที่สุดเมื่อถึงวันนั้นปุ๊บเนี่ยเราต้องยึดธุรกิจไว้เป็นหลักให้ได้เมื่อผมเป็นออโต้เซลส์มาสเตอร์แล้วเนี่ยนะครับผมก็ตัดสินใจที่จะทำ Atomy แบบ full time ครับเพราะว่าเรามั่นใจแล้วล่ะครับว่าธุรกิจ Atomy เนี่ยจะสามารถสร้างรายได้ให้กับเราตลอดชีวิตแล้วก็มากพอนะครับที่จะทำให้เรามีอิสรภาพทางการเงินแล้วก็เวลาแล้วก็ยังได้แบ่งปันกับผู้อื่นด้วยครับในช่วงที่ผมเริ่มต้นทำธุรกิจ Atomy เนี่ยนะครับตอนนั้นผมก็เป็นคนไม่มีทุนนะครับแล้วก็รถยนต์ก็ไม่มีใช้ส่วนตัวด้วยครับเป็นครูอาชีพเดิมผมคือครูใช่ไหมครับการเป็นครูในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้รวยนะครับก็จะใช้รถสาธารณะในการทำงานนะครับแล้วก็แบกลังไปส่งของนะในที่ต่างๆให้กับพาร์ทเนอร์นะฮะแต่ Atomy ก็เป็นธุรกิจที่ดีนะครับเพราะว่าให้เราเริ่มต้นได้จากสิ่งที่เรามีแล้วก็สิ่งที่เราเป็นอยู่พอเริ่มมีพาร์ทเนอร์นะครับหลายๆคนเขาก็เป็นคนมีกำลังเขาเป็นคนที่มีฐานะเราก็อาศัยติดรถของเขาไปที่อยู่ในภาพเนี่ยคือผมไม่ได้เป็นคนขับนะครับเป็นคนนั่งอยู่ข้างๆเขาเสมอ
มีบรรดานางสาวไทยขับรถให้ นะฮะพอเป็นเซลล์ออโต้เซลล์มาสเตอร์แล้วเนี่ยครับผมก็ซื้อรถยนต์มาใช้ส่วนตัว1คันนะครับก็ทำให้การทำงานสะดวกมากขึ้นแล้วก็ยังได้พาคุณแม่นะครับคุณแม่อายุ81แล้วเนาะนะครับก็ยังได้พาคุณแม่ไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆแล้วก็พาคุณแม่ไปทานข้าวได้บ่อยขึ้นหลังจากที่ทีมงานเติบโตขึ้นเนี่ยนะครับผมก็มีพาร์ทเนอร์ไปทั่วประเทศไทยทุกๆภูมิภาคนะครับทีนี้จุดเริ่มต้นความตื่นเต้นมันก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับผมชอบการทำงานแบบออฟไลน์นะครับก็จะขับรถที่เราซื้อมาเนี่ยไปทั่วประเทศไทยเลยไปหาพาร์ทเนอร์โดยไม่รู้ว่ามันมีหลุมพรางอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นมหาศาลเลยนะครับทั้งค่าน้ำมันค่าที่พักนะครับแล้วก็การดูแลพาร์ทเนอร์ด้วยนะครับมีบางครั้งเนี่ยผมไม่มีค่าน้ำมันเติมกลับบ้านนะเนาะนะครับซึ่งบ้านเนี่ยอยู่ห่างจากจุดที่เราอยู่ไปอีก500กิโลเมตรก็เลยต้องจอดรถนะฮะจอดรถแล้วก็รอจนกว่าที่เงิน Atomy จะเข้าก็ใช้เวลาไปอีกเกือบ1วันถึงจะได้เติมน้ำมันกลับบ้านแต่ว่าผมเคยตั้งใจไว้แล้วว่าผมจะไม่ท้ออีกต่อไปแล้วใช่ไหมครับผมก็ตั้งใจทำงานแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าเซ็นเตอร์นะครับเข้าเซ็นเตอร์งาน One Day Seminar งาน Success Academy นะครับหรือว่าทำ8 Core 8 Steps นะฮะก็คือทำอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วผมก็อาสาสมัครนะครับมาเป็นวอลันเทียร์ใส่เสื้อกั๊กสีฟ้าเนี่ยนะครับเพื่อที่ว่าจะให้ตัวเราเนี่ยได้อยู่ในบรรยากาศนะครับแล้วก็เซฟค่าบัตรเข้างานด้วยครับพอหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยนะครับก็จะมีสถานการณ์โควิด -19 นี่เรื่องราวยังไม่จบนะฮะยังมีโควิด -19 เข้ามาอีกนะครับซึ่งจุดนั้นเนี่ยปุ๊บเนี่ยเกิดการทำงานต้องเปลี่ยนจากออฟไลน์มาเป็นออนไลน์อย่างเดียวแต่ทีมงานก็ยังมีการซื้อสินค้าตลอดนะครับเพราะเราก็ทำงานออนไลน์ต้องขอบคุณท่านประธานปาร์คฮันกิวนะครับที่เป็นผู้นำที่ทำให้อะโทมี่เปลี่ยนจากการทำงานแบบออฟไลน์มาเป็นออนไลน์เต็มรูปแบบและทีมงานก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อจบจากสถานการณ์โควิด -19 ผมก็ตั้งเป้าหมายกับทีมงานแล้วก็ได้ขึ้นตำแหน่ง Sharon Rose Master เมื่อปีที่ผ่านมานี้เองครับหลังจากที่ทำธุรกิจAtomy มาอย่างจริงจังเนี่ยครับจากคนที่ไม่เคยขึ้นเครื่องบินก็ได้ขึ้นนะครับจากคนที่ไม่เคยไปต่างประเทศก็ได้ไปถึง7ประเทศนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็มีสมาชิกที่เป็นทีมงานอยู่ในหลายประเทศด้วยกันครับแล้วผมก็มีเป้าหมายนะครับจากวันนี้ที่ได้นั่งทานข้าวร่วมกับผู้ที่มีหงส์ตัวใหญ่กว่าผมทั้งหลายนะครับก็มีเป้าหมายที่จะเป็นเข้าสู่ Crowd Leader ครับภายใน3ปีต่อจากนี้แน่นอนครับผมเชื่อว่าทุกธุรกิจ Atomy เนี่ยจะสามารถพาทุกท่านให้ประสบความสำเร็จได้เพราะแม้เพียงเขาไม่ทำธุรกิจแต่เขาเป็นเพียงแค่ลูกค้าเนี่ยเขาก็เป็นลูกค้าที่ประสบความสำเร็จแล้วครับแต่สำหรับเราทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้เป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์มองเห็นAtomyเป็นธุรกิจที่ดีเป็นธุรกิจที่สามารถจะเติบโตในระยะยาวนะครับเราจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนอาจารย์สวัสดีครับ Thank you, Sharon Rose Master Prachya, for that very inspiring lecture. Before we end, please be reminded of these announcements. Morning meeting from Monday to Wednesday at 9 a.m. to 10 a.m. and Catching Success online every Tuesday at 2 p.m. live via YouTube channel of Atomy Ariul Marikina Aja Center. And don't forget to subscribe to our YouTube channel at Atomy Ariul Marikina Aja Center and click the notification bell. As we end, let us remind ourselves of the principle we uphold here in Atomy by reciting our company motto. Ready, position, please. Yup. Company motto, go. Cherish the spirit. Create the vision. Follow the faith. Serve in humility.
Aja, Aja, Aja.